Bipul ya pa. Bo Bipul bo jaga. Oi, Honda showroom ukuluk. Ha? Honda showroom ukuluk. Chehra bwtwi. Je kuphung khlai. Phone number tong? Phone number lani yo kare jara. Bor malai se. Bono kuno onyo dol bura tong nong dei borok kaham kaham ta ta dai tong na borok. Onyo dol desma tongor to sungama asuk. Hingke Bipul kai boroni Monpurni. Tak thakai nakha malai ri ri manu sir. Ang paiya sir. Bo se painai. Bo painai. Bini ukulukni. Nwng khe. Ei, nwng ya, phai doro, oro phai de. Nwng lai phai, nwng khe chaya. Sir, ang mai agi chao, tabo chaliya. Gana, bithi si chao. Tamo bithi cha? Mano chamani, mane sonai, bithi chao. Acha sir, sundo, sundo, ya, bono sunale boto sa, ni. Sunai de, sir. Nwng kilo bar glain chaba boto sa. Ha, sir. Boto sa, sir, ang chaliya, boto sa. Agi chao, tabo chaliya. Tabo chao na? Ei, painai rokni mung bo sade. Mano sang chao, sang mano last warning rikhala no para. Nini ta phang se khorang se bui tongo, abo chamani. Acha, saboni yago paina rok sadi. Ha? Bipul, Bipul. Bipul, boroni. Title samya to Bipul. Boroni bo. Honda showroom ukulukni. Honda? Honda showroom ukuluk. Honda showroom ukulukni. A jaga thangwi norok pa paita. Nong para boro sabai di jani jani khoroksa khoroksa sadi. Mung sadi. Nini mung sadi. Bumung sadi. Sanjoy. Khorang khorang sadi. Sanjoy. Nini babuni mung sadi. Malia. Nini amani mung sadi. Nini amani mung. Lakhi. Tanung. Saripang Debbarma, officer parani, bung kera doro mung, babuni bung. Ade nung para Patni. Patni ba jaga? Jat Patni gan no san. Jat ya. Jat. Jat borno hai. Patni no. Saboni basa jala rok sade. Buphani bumung sade. Ni ba mung sade. Sanjoy Debbarma. Sanjoy Debbarma. Iko yang, yang, iko. Bono yago tinta mankha. Omo samne. Ei, omo samne. Omo, omo swkang ni. Omo bongsa swkang. Omo kheklai khanai rok bong manjani. Abo khe manliya, abo khe. Abo khe ang latha bai simi rohor ma kasu.